ja nüüd ma lähengi nagu sealt isegi ära, et vaata, sa ütlesid ka, et sa tood nagu sügavamat sisu või mingit mõtet tuua enda videodesse. Ja, aga ma olen ka sellest nagu aru saanud, et tegelikult see vaib ja see, mida sa teed ja kui see on see asi, mida sa teha tahad, siis see võib ka olla nagu goofy to the roof. Mm-hmm. Ja seal ei peagi olema mingit nagu haiget õpetliku asja, kui seal on mingi asi, mis inimest, noh, saad sa aru, et inimesed loevad ridade vahelt mingi asju. Et seal on nagu see ka, et ma isegi ei, mulle ka meeldivad kõik spirituaalsus ja see teema, aga ma isegi ei tihka täna veel. Võibolla mingi aasta pärast panengi manbunni pähe ja tõmban kuskile Kadrioru parki kuradi tantrat tegema. aga praegu nagu ma tahaks nagu seda ikkagi inimese kogemust saada vaata. Yeah. Nii-öelda seda, no. Ja iga nurgalt. Ja mul ongi see, et ma proovin mitte liiga kiirelt liiga targaks saada. See kõlab nagu väga kokkilt. Ja. Ma võiksin, ja. Aga ma otsustan mitte. Ja. Aga et siis ma nagu saan rohkem vigu teha, mis on nagu veel lahedam. Ja mis on paremad lood, mis on parem stand-up, noh, kõik asjad mul läheb niimoodi, aga siis ma saan aru, et ma vahepeal mõtlen üli palju. See on kui üks asja, millega ma viimasele hästi palju tegelen, näiteks on see, et ma saan aru, et mõtlemine on tegelikult üli tihti nagu pask, kui sul ei ole õiget probleemi. Õnneks mul on praegu nii palju probleeme elus või nii palju erinevaid projekte, mille peale mõelda. Mul on see üks tuur lõpeb ära, eks ole, Roger Andreden soojas tuleb Mikael Meemaga, kogu mingid setid peas, podcast, nagu üli palju on teha, aga mul on nagu see, et kui ma vahepeal hakkan nagu vinguma midagi oma peas juba, et on nii palju on teha, ma olen nagu mees, seda sa ju tahtsidki. Siis mul on, oh shit, jah, õige point vaata, siis panen ehk edasi nagu. Ja nüüd, kui see on nagu käes, siis ma ei mäleta, mis ma tahtsin tegelikult, aga nüüd, kui see on käes, siis ma olengi lihtsalt nagu mul ei ole ka aega mõelda mingi sita peale, mul ongi lihtsalt see probleem, millele ma tahan lahendus saada või see eesmärk, mille suunas liikuda ja mu aju kogu aeg genereeribki seda. Mulle meeldib alateaduse peale mõelda niimoodi, et see ongi tegelikult nagu mingi arvutiprotsessor, vaata, sa paned mingi requesti sisse, et tead, kuidas vahest tulevad mingid ideed. Ja nüüd tulevad selles momentis, kui sul on nagu korraks lõdvaks lasta, vaata, ja siis tuleb mingi asju tuleb kohale. Ja tegelikult ongi, et see idee on, see ammu juba, su taotlus on tegelikult ammu sisse pandud selle asjale, sa oled natuke korraks selle peale mõelnud, sa mõtled, mis asja see võiks olla. See on see, et ma ei siis hakkad võimalusi tähele panema, kui sa hakkad mõtlema nende peale, siis üks, et tulebki mingi äri idee, mingi video idee, mis igal inimesel on see erine asi, aga lihtsalt, et nagu programmeerida ja saada aru, kuidas sinu aju töötab. Ja et kas su aju saab olla su nagu liitlane või vaenlane, sest tegelikult see on üli tark asi, mis siin peas on nagu vaata. Üks asi, mis mind on hästi palju aidanud, et lihtsalt mõtteid genereerida, on see, et vaata, millal sa viimati igavust tundsid? Jah, see on hea küsimus. Mäletad lapsena? Jumala tihti oli igav lihtsalt. Kuule, mul on üks asi, ma ei tea, kas ma ei ole seda kunagi osanud seletada inimestele, aga üks tunne, mis mul oli kunagi selline asi kõhus ja ma ei oska seda tunnet kirjeldada. Nii. See ei ole nagu halb tunne. See ei ole kaasid. Ei. See on nagu sisetunne. Aber. Nüüd ma kõikisin lähti selle. Ei, aga see on selline tunne, et sul ei ole sees nagu, sul ei ole nagu, see on hästi neutraalne tunne. Ja ma lihtsalt labelisin selle oma peas igavuse tundeks. Nüüd tagant järgi ma mõtlen selle peale, ma mäletan, viimast kordi, kui ma seda tundsin, ma mäletan, ma olin Hispaanias oma ratta meeskonnaga laagris, me istusime kuskil veebruarikuus ühes väljasurnud kuurort linna hotelli lobis ja ma kuulasin mingit prantslast midagi rääkimas ja mul tuli see tunne, igavuse tunne ja tagant järgi ma nagu ütlen, et see oli see tunne, et get nahui. Et ma mõtlen, et see on lihtsalt mingi signaal nagu, et, aga ma kunagi panin selle nagu igavuse tundeks. Ühesõnaga, kas sa saad aru, millest ma räägin või see võib-olla see on ka minu feature? Ja. Ma saan aru väga hästi. See on täpselt see, et mingi pidu on nagu veits liiga pikaks veninud või mis iganes. Sa tunned, et see ei anna sulle enam nagu midagi, et sa oled kõik sellest olukorrast kätte saanud ja tahad edasi liikuda. Ja. Ma arvan. Aga üks asi, see kui ma tahtsin jõuda, oli see, et vaata, täna päeval meil on telefonid, meil on kohe taskus ja seda on nii valus tegelikult vaadata,
ja olles veel ise sotsiaalmeedia sisulooja onju ehitades sisu, mis oleks nii vaadatav kui absoluutselt võimalik, olles väga teadlik sellest, et kui inimene saab hea dopamiini hiti, ehk siis sa annad talle hea video, ta püsib platformil kauem. Aga see on nagu jah, tore meelelahutus vahepeal, aga see on lihtsalt selles, et muidu enne seda meil olid nagu sellised pausid, nagu august põhimõtteliselt, kus meil polnud mitte midagi teha, näiteks kus sa mingi bussi või trammiga sõidad või sa lihtsalt pead nagu ootama midagi, et sa ei pane oma aju kogu aeg mingit informatsiooni tarbima, vaid sul on nagu päriselt need augud. Ehk siis paljud ütlevad see, et nagu mingi mediteeri või mis iganes, nagu tegelikult pane lihtsalt telefon maha, nagu ole lihtsalt, nagu vaata ringi, proovi nagu tunda seda igavust lihtsalt korraks. Ja siis tulevadki väga lahedad ideed ja see ei ole ainult idee, see on näiteks see, et sul mingi inimesega ei saa läbi, et oh, võibolla peaks seda ütlema, võibolla peaks niimoodi käituma. Et see on täpselt see, et me peame tekitama korraks selle vaakumi ja tühjuse ja siis tulevad väga lahedad asjad. Mm-hmm. Ja ma olen 100% sinuga nõus selles osas ja nüüd ma proovin ka nagu teha seda momenti, et ma olengi, lähen varem voodisse ja lihtsalt vahin lage vaata nice. Ja see on ka see moment, kus sa saad tegelikult, see on mingi vorm mediteerimisest, mida iganes, kuidas me nimetame seda tegelikult, et siis sa käidki mingid asjad oma peas läbi, just eile tegin seda ülipull asja nagu tegelikult mida teha, see sul on, eriti kui see elus nagu juhtub ka, sest nüüd ma olen seal kohas oma elus, kus mu elus juhtub asju ja mul on nagu vahepeal on nagu ei, ma ei saa, ma tean, et ma nagu haibin oma elu nii aegelt üle, ei, aga ma päriselt, ma ei saa lihtsalt, ma olen nagu, kuidas see võimalik on nagu lihtsalt üks päev, lihtsalt filmid seen, nagu ma võiksin teha üks ühele selle, siis ma saan aru, see ongi film, see ongi arvuti, ma on ülipalju, ma räägin ka, mis räägin iga podcast episood selle simulatsiooniteoriast, mulle meeldib selle nurgalt lihtsalt vaadata, see ei anna mitte midagi, see on mingi, see ei ole sellepärast, et mingi konspiratsiooniteoria, mille poolt mulle meeldib nagu ruutida, aga see on lihtsalt lahe naljakas nurk, mille alt vahepeal elu mõelda ja see on see, mille, kuidas ma suudan ülivabalt võtta. Ma päriselt ka usun, et see on täiesti savi, mis me siin teeme praegu. Mingis mõttes. Absoluutselt. Ja see asi, et sa seda usud, siis sa saadki täiesti vabalt võtta ükskõik, mida teha. Ja midagi ei muutu. Ja see annab täieliku vabaduse. Minu arvates ongi see, et nii paljud vaata muretsevad mingisugust asjad pärast, mida keegi mõtleb või mida, ma ei tea, palju ma raha kokku ajan, mis iganes. Tegelikult, kurjad, see aeg läheb nii kähku. See nagu, see aeg läheb väga kähku, kui sa 30 saad, siis sa saad aru, et okei.